Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Хәлыбзиақәа. Усутә визитла Урыстәыла иҟоу Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ԥхынҷкәын 11 рзы дырԥылеит Москва аиҳабыра аминистр, адәныҟа аекономикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы Москва аиҳабыра рдепартамент анапхгаҩы Сергеи Черемини Аџьынџьуаа Москватәи рыҩны аиҳабы Пиотр Гладкови. Аиԥылараҿы иазааҭгылан абҵарамза 12 рзы Шәача имҩаԥысыз Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа злацәажәоз азҵаатәқәа инарықәыршәаны, иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Москвеи Аԥсни русеицура азҵаатәқәа. Ахәҭакахьала иазааҭгылан Москва қәҿиарала аус зуа апрограмма «Ишәарҭам ақалақь» аԥышәа ахархәаразы иҟоу алшара. Ари апроект ауаажәларратә транспорт аусура арҿыцра алзыршо акомплекстә информациатә системоуп. Излацәажәоз азҵаарақәа ируакуп иара убас Москватәи аҵарадырра захьӡу апрограмма Аԥсны аҵарадырраҿы ахархәара ахьынӡауа аҭҵааразы аԥсуа специалистцәа рыдгалара. Иара убас аиԥылараҿы иазгәаҭан афункциа рацәатә центр аҟәша Аԥсны аартразы Москва аиҳабыра ацхыраара ҟарҵарц шрылшо. Уи Аԥсны инхо Урыстәыла ауааԥсыра рышәҟәқәа рхарҭәаара апроцесс армариара алшоит. Иара убас аганқәа алацәажәеит Москва амшқәа иааиуа ааԥынразы Аԥсны рымҩаԥгаразы аҩ-ганк еицырзеиԥшу апроектқәа аус рыдулара иазкыз азҵаатәқәа. Аԥсныҟа амаинингтә фермақәа рҭагалара азин ыҟамижьҭеи Урыстәылатәи аҳәааҿы иаанкылоуп 2505 техника. Абри атәы иҳәеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Гәырам Инаԥшьба аԥыза-министр Александр Анқәаб данидикылоз. Аиҳабыра рхада аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы адҵа ииҭеит Аԥсныҟа иҭало атранспорт агәаҭара рӷәӷәара, амчратә усбарҭақәа рыҟәшақәа адыԥхьаланы. Иара убас ари аиԥылараҿы иалацәажәон ацитрустә аалыҵқәа транспортла аҳәаа рахыгара аус аиҿкаашьа. Аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы излазгәеиҭаз ала, асезон иалагеижьҭеи аҳәаа иахыгоуп 22 000 тонна. Бжьаратәла уахыки-ҽнаки рыла аҳәаа иахысуеит 178 тонна ацитрустә шәырқәа. Ԥхынҷкәын 10 рзы Венесуэлатәи ареспубликаҿы иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥысит Аԥсни Никарагуеи рыбжьара акультуреи, ақыҭанхамҩеи, аҵарадырреи аспорти рзы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Аиқәшаҳаҭра рнапаҵаҩит Венесуэлеи Никарагуеи иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнак Заур Гәаџьааи Никарагуатәи ареспублика ацҳаражәҳәаҩ Иоаска Кальдерони. Аҩтәылак рхаҭарнакцәа ишазгәарҭаз ала, аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра Аԥсни Никарагуеи русеицуреи реимадареи рызҵаарақәа рырҭбаараҿы аҵак ҷыда амоуп. Заур Гәаџьаа излеиҳәаз ала, Аԥсны жәлар ҳаҭыр ду ақәырҵоит ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵаразы Никарагуа анапхгара ирыдыркылаз ақәҵара. Ԥхынҷкәын 14 рзы Аԥсны ауаажәлар иргәаладыршәоит 28 шықәса раԥхьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Лаҭа иҭахаз ауааԥсыра. 1998 шықәса аԥхынҷкәын 14 рзы Тҟәарчал анҭахҵәацәа аазгоз авертолиот ашьха қыҭа Лаҭа ианахыԥраауаз аамҭазы ақырҭуа архәҭақәа еихсны иҭадырхеит. Амца иалаблеит 87-ҩык аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Ари Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых адаҟьақәа рҿы зегь раасҭа ихлымӡааху мшуп. Ԥхынҷкәын 14 рзы Гәдоуҭа Лаҭатәи атрагедиаҿы иҭахаз рбаҟа амҵан имҩаԥгахоит агәаларшәаратә усмҩаԥгатә. Уи иалагоит 12 сааҭ рзы. Уаанӡа ирылаҳәаз жәларбжьаратәи аконкурсқәа аҽрылархәразы арзаҳалқәа рыдкылара хыркәшоуп. Аҟәа ақалақь аҟны Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ибаҟа иреиӷьу апроект, ихьӡ зху ашҭа ахаҿрарԥшӡареи, иара убас Очамчыра ақалақь аҿы уи ибаҟазы иреиӷьу апроекти ирыдҳәалоу ажәалагалақәа. Акультура министр Гәдиса Агрба идҵа инақәыршәаны, абаҟа иреиӷьу апроект азы иаарту аконкурс амҩаԥгара иазку аусутә гәыԥ анапы ианҵоуп 2021 шықәса ажьырныҳәа 25 рҟынӡа апроекттә усумҭақәа рыдкылара хдыркәшарц. Аконкурс арзаҳалқәа рыдкылара иаанаҳкылеит. Ианвар 25 рҟынӡа аконкурс иалахәу зегьы алшара рымоуп рӡыргаратә проектқәа иаҳзааргарц. Нас имҩаԥаагоит иара иахаҭа аконкурс, ицәыраҳгоит аусумҭақәа зегьы, акомиссиа, аҳәынҭқарратә комиссиа иазыӡбоит, иреиӷьу апроект алырхуеит, нас иара апроект аус адулара ҳалагоит. Убри аҟынтә иахьазыҳәан бжь-проектк ҳамоуп, проектқәа авторцәа рыхьӡқәа ҳҳәаӡом, убри иара ахатә кодификациа амоуп, аномерқәа, нас аӡыргара ианымҩаԥаҳго апроектқәа равторцәа рыхьӡқәагьы ҳҳәон. Ишыжәдыруа еиԥш, ҩ-проект ыҟоуп. Аҟәа аҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәаҿы иргылазаауеит Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь ибаҟа. Насгьы даҽа проектк Очамчыра араион, Очамчыра араион ахадара аусбарҭа аҿаԥхьа убра аҭыԥ азалыхуп, убрагьы иргылахоит Сергеи Васили-иԥа изку абаҟа. Хаҭала иуҳәозар, иара акомиссиа аусура иазкуп иреиӷьу апроект алыхра, насгьы аҳәынҭқарра ацхыраара хымԥада ианаҭоит, аԥарақәагьы азаҳаԥшаароуп иара апроект аҟаҵара азыҳәан. Уигьы ирласны узыҟаҵаӡом, избанзар аамҭа аҭахуп, иара абаҟа аргылара азыҳәан иара аматериалгьы иахәаԥшны, зегь ахәаԥшны, уи аамҭа кагозар акәхап, аха ишыҟазаалакгьы аамҭа мбакәан аус адулара ҳалагоит. Ҳтәылаҿы агрипп чымазара аҽацәыхьчаразы ицхыраагӡоу авакцина аҟаҵара иалагеит. Уи азы Аԥсны агәабзиарахьчара министрра иаанахәеит 15 000 доза Ультрикси, насгьы Совигрипп ҳәа изышьҭоу авакцинақәа. Алаҵақәа рыҟаҵара шымҩаԥысуа атәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Аӡынра аамҭазы ицәырҵуа иалагоит авирустә чымазарақәа. Уи азы алаҵақәа ахәыҷқәа рзыҟаҵара иалагахьеит Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы. Алаҵа Ультрикси Совигриппи ҳәа изышьҭоу Урыстәылантәи иаагоуп. Ахәыҷқәа зегьы уи рзыҟаҵара хәҭоуп ҳәа азылыԥхьаӡоит Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника аҳақьым хада Ада Абыхәԥҳа. Иара убас лара иазгәалҭоит, иахьатәи аамҭазы Аҟәа ақалақь аҟны авакцина 300-ҩык ишырзыҟарҵахьоу. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иаҳҳәозар, сынтәа уи алаҵа ҟазҵо рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷуп ҳәа азгәалҭеит Ада Абыхәԥҳа. Иара убас иҳәатәуп, ари авакцина ахәыҷқәа рылаҵара ианалаго 6 мз анырхыҵлак ауп. 6 мз инаркны 3 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа ршьапы иаларҵоит, 3 шықәса иреиҳаны изхыҵуа рнапаҿы иҟарҵоит. Авакцина шықәсык ахь знык аҟаҵара хымԥадатәиуп. Иара убас авакцинациа аҟаҵара иалагахьеит Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿгьы. Араҟа агәаҳәара змоу зегьы инеины авакцина рыларҵар ҟалоит, аха абраҟагьы иҳәатәуп ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шмаҷу. Аполиклиникаҿы ирымоуп 1000 доза Совигрипп ҳәа изышьҭоу авакцина. Иааиуа гәаҳәарыла издызкыло рацәаҩуп, иахьатәила хәыҷык имаҷуп, аха ҳарзыԥшуп иҵегь иааиразы, ахаҭабзиара цәгьала иманшәалоуп ирзыҟаҳҵо. Иара убас аҳақьымцәа иазгәарҭеит ишеиҿкаау еиуеиԥшым аусбарҭақәа ирҭааны агәырқәа рзыҟазҵо агәыԥқәа. Убас Аҟәафони Аԥсны Ахада иусбарҭеи рҟны агәаҳәара змаз алаҵақәа рзыҟарҵахьеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 10 рзы Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан иблит иҩбаны иеихагылаз аҩны. Адырра шроузҵәҟьа амцарцәагатә машьынақәа амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь идәықәҵан, аха уахь ианнеи аамҭазы аҩны абжа былхьан. Аԥшәмацәа рмазара ԥхасҭахеит, уааԥсырала машәыр ҟамлеит. Санааи, избеит ара агәылацәа зегьы еизаны игылан, аҩны абылра иаҿын. Ахыб аилаҳара иаҿын, аԥенџьырқәа, аполгьы былны абылра иаҿын, уҩналартә иҟаӡамызт. 10 минуҭк рыла изырцәоз апожарник амашьына ааит, агәылацәа ишырҳәаз ала ирласны иааит, 20 минуҭ рыла иааит. Аха изыхьӡоз зегьы амҿы, аԥенџьырқәа мҿлыхын, апол мҿлыхын, аҵыцқәа, абалкақәа амҿы иахьылыхыз азыҳәан иаразнакала иблит. Мызқәак ҵуеит Гәылрыԥшь араион аҿы аӡымҩангага ҿыц аҟаҵаразы аусурақәа цоижьҭеи. Уи мҩаԥысуеит Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. 2020–2022 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа иаҵанакыз аусурақәа араион аҿы иахьынӡанеихьоу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аӡымҩангага цәаҳәа аԥхасҭахара иацу ауадаҩрақәа Гәылрыԥшь араион иқәынхо анхацәа ибзианы ирдыруеит, лассы-лассгьы иргәамҵуеит. Адгьыл иҵоу акыр шықәса зхыҵуа аӡымҩангагақәа ахьыԥхасҭахаз иахҟьаны ауааԥсыра ӡыда иаанхон. Араион аҿы апроблема аӡбаразы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа рышьҭаҵара иаҿуп. Агәыӡера ҳаблаҿы арҭ аусурақәа мҩаԥыргоит Асториа Аквасервис ахаҭарнакцәа. Аибашьра ааилгеижьҭеи аӡы рымаӡам. Алиниа ҿыцқәа рзааҳгоит, уажәы аӡы роуртә иааҳҵоит. Аусурақәа ҳацәгьаӡам, ҳацәгьаӡам, 90% рыҟара ҟаҵаны иҳамоуп иахьа. Ус сҳәар ауеит. ҳзаанхоит, хәыҷык абри 20 процентгьы убригь нас хәыҷык аҟәамаҵамақәа рацәаны иамоуп, абри траншеиа жны, аӡымҩаԥгагацәа аҭаҵара егьи аимаԥсара уи ҽа усуп, аха убри зегьы анаауҵалак ашьҭахь аҩнқәа изылшо доуп, излымшо доуп, амҩа ззеихымҵәо доуп, убырҭ зегьы рыцхраатәуп, убырҭ зегьы аҿактәуп, убырҭ зегьы дара ирылшо ала, ҳара иҳалшо ала убыс ҳаицхыраароуп. Агәаӡара аҳаблаҿы ҭыԥқәак рҿы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа ахьыԥсаахуа аплиткақәа рышьҭаҵара иаҿуп. Ашьҭаҵара ҳалагеижьҭеи мызкы аароуп иҵуа, избанзар аԥхьа аӡымҩаԥгагатә цәаҳәақәа шьҭаҵатәуп, аҵеџьқәа ҭаргылатәуп, уровеньктәуп, нас аҳаракыра, алаҟәыра убри зегь шәаны изаны, нас ишьҭрамҭан идәықәлеит аплитка ҿыц ақәҵара. Гәылрыԥшь араион аҿы уажәазы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа цоит амҩа хада аҿықәан. Араҟа аусурақәа мҩаԥнагоит анаплакы Лига-1. Аусзуҩцәа рус акырӡа еиҵанархоит адгьыл иҵоу аинтернет цәаҳәақәа. Ашьҭаҵара ҳаҿуп, ҭаҵаны иҳамоуп Гәылрыԥшь араион агәылгара аӡымҩангага хырхарҭаны иҳамоуп, арԥҳачымазара ахәшәтәырҭа ахьыҟоу инавганы аӡеизакырҭа аҟынӡа аҩагара. Иаҳзынханы иҟоуп 1300 метра рҟынӡа. Арахь иҵегьы иҳамоуп ацәаҳәа каштак маҷаранӡа, уахьгьы аӡымҩангага шьҭаҵоуп, уахь 500 метра инаркны 700 аҟынӡа аанханы иҟоуп, егьыс уахьтә аусурақәа хыркәшоуп. Араҟа инхо ауааԥсыра аӡы аҟамзаара акыр иаргәаҟуан, аӡрыжәтә ааргон аӡыхьқәа рҟынтә. Уаанӡа нас аҵеџьқәа жны измаз аҟан, иара ус ӡыхьқәак рҟынтә изауаз, зхатәы ӡышьҭыхгақәа ықәыргыланы аҩнаҟа аӡы мҩанызҵоз аҟан, егьыс Агәаӡеранӡа акәын иара аӡымҩаԥгага ахьыҟаз, арахь ирымаӡамызт. Аӡымҩангагатә цәаҳәақәа рышьҭаҵара хыркәшахоит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь арԥшӡаразы аусурақәа ирыцҵоуп. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы еиҭаҳауп Павловниа захьӡу 17 ҵла. Аиҭаҳарақәа мҩаԥыргоит Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа. Павловниа шықәсык ахь ҩынтә ишәҭуеит, аура 10 метрак рҿынӡа инаӡоит. Аҵла ахаҭа 100 шықәса рҟынӡа нанаӡуеит. Аиҭаҳатәқәа аагоуп Краснодарынтә. Аҟәа ақалақь ахадара иҭабуп ҳәа иарҳәоит аҵлақәа Аԥсныҟа раагара зхахьы изгаз Саидин Аԥшьба. Павловниа егьырҭ аҵлақәа реиԥш атротуарқәа ирԥырхагаӡам, адацқәа духаӡом. Ари аҵла Аԥсны иахьуԥыло ыҟоуп, аха ишәҭуа иреиуаӡам. Уажәы иааргаз асорт Фортунис ишәҭуа иреиуоуп. Зынӡа Аҟәа ақалақь ахадара иаархәеит 50 ҵла, егьырҭ иаанхаз еиҭаҳахоит апаркқәа рҿы. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» афбатәи аномер. Уи аатуеит аҟабарда поетесса Зарина Ҟаныҟәа лажәеинраала ҿыцқәа рыла. Урҭ аԥсшәахь еиҭеигеит апоет Анатоли Лагәлаа. Ажурнал апоезиа аҟәшаҿы иануп Анатоли Лагәлааи, Џьамбул Инџьгьеи, Алмас Шьалашьааи, Инал Гәыргәлиеи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы ажурнал иануп Нури Оҭырбеи, Шьоҭа Чкадуи, Алықьса Џьениеи, Заира Ҭҳаиҵыхәԥҳаи ражәабжьқәа. Ажурнал амшынҵақәа рыҟәшаҿы иуԥылоит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа акыр шықәса раахыс иикьыԥхьуаз амшынҵақәа рынҵәамҭа. Апублицистика аҟәшаҿы ажурнал «Алашара» афбатәи аномер иануп Валери Бигәааи Марина Тәанбеи рырҿиамҭақәа. Иара убас иуԥылоит апоет Бела Барцыцԥҳа лыҿцәажәареи ланҵамҭақәеи. Анаука аҟәшаҿы «Алашара» икьыԥхьуп Леонид Саманбеи Альбина Анқәабԥҳаи ранҵамҭақәа. Аџьырныҳәа шымҩаԥырго ахьӡуп Борис Қәҭелиа ианҵамҭа. Ажурнал «Алашара» сынтәазы аҵыхәтәантәи аномер Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иаарласны инагахоит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынҷкәын 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 3-8, ҽынла 13-18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.